Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añár Ruáingga bafma ókkol, báiboin ókkol, dhoóñr murubbi ókkol, cóñço báiboin ókkol, zedún Bormár bútore baáre asó, Arkanor bútore baáre asó, Bormár Aikka Mebung IDP kemot asó, Zero Nine ot asó, Bangladecor refugee kemot asó, sára duniyait asó, dhoóñr cóñço beggúnoré monot gorí, dua gorí, salam gorí arí. Aññí onorár bái Nurul Amini. Aijja 2019 Okthomboror 10 tarík, kessú hóbor loiyaré, kessú hotá loiyaré onorár muúntu ailám ze. 48 Ruáingga ယခု မဏ္ဍပ်များ ကြားခဲ့များ Ruáingga ကလေးသူငယ်များ။ မြန်မာနိုင်ငံ အထူး Borma မှာရှိသော Arkan အထူး Borma မှာရှိသော Sittwe IDP စခန်းမှာရှိသော Zero Line ပေါ်မှာရှိသော Bangladesh ဒုက္ခသည်စခန်းမှာရှိသော တစ်ကမ္ဘာလုံးမှာရှိသော Ruáingga ယခု မဏ္ဍပ်များ ကြားခဲ့များ Ruáingga ကလေးသူငယ်များ အားလုံးကို အထူးသတိရပြီး ဒွါနဲ့ ဆလမ်ပေးလျက် The Voice of Rohingya TV မှတဆင့် ကျွန်တော် နူလမီက သတင်းအချို့နဲ့ ရောက်လာခြင်းဖြစ်ပါတယ်။ Toi Ruáingga báiyain ókkol, onorá zano, Bormaye bout dhoilla ham goríbo, Borma militariye, mogor de yían ham nogoríbo. 2008 ake ake upodire honódin pranson nogoríbo ítara. Ar Ruáinggar mamela yíano Arkanor zobinor uore cántir sáte settle nogoríbo ítara. မြန်မာအာဏာပိုင် ဒီ မြန်မာအဓမ္မတပ်မတော်က သူတို့လုပ်ချင်တာကို လုပ်မယ်။ ဒါပေမဲ့ နှစ်ခုမလုပ်ပါဘူး။ 2008 အကေကေ ဥပဒေကိုလည်း သူတို့မပြင်ဆင်ပါဘူး။ နောက် ရိုဟင်ဂျာအရေးကိစ္စကိုလည်း သူတို့ ကမ္ဘာနဲ့အတူဖြစ်ဖြစ်၊ ဘယ်သူနဲ့ပဲဖြစ်ဖြစ် သူတို့ ရိုဟင်ဂျာအရေးကိစ္စကို ဖြေရှင်းမှာမဟုတ်ပါဘူး။ The Burma military must not do two things in their life. One is they must not change the 2008 Burma Repeals Constitution, and the second is the Rohingya crisis. The Burmese military leader keep these two problems to keep their powers continuously in this country. Borma militariye 2008 ake ake upodire totally pranson nogoríbo. Aung San Suu Kyi babaire to pranson nogoríbo. Bormar military in 2008 ake ake upodire pranson goille tara jan zaibo de yían zane. Ar Arkanor tela de gas háiballa hámica Arkanor maze Ruáingga de Mogor maze hámaha prazna dibo. Ar Ruáinggar mamelare honódin settle nogoríbo e Bormar military, yían tuáñra zano né? Ar añára Bangladecor refugee camp or maze ítara aiyaré añára saito aiccé de, eçe military manúic ó no aiyé, Arkanor Mogor leader ó no aiyé. Añára táikkun de Mogor fúañti Arkanot. Honó Cíng Kacíng Kaiya Cíngor fúañti no táikkun. Buijjó né? Ítara ziín niki Arkan, NLD asúrar manúic ókkol aiccé. Mani, Saululaina Nera Chatare Wengi, Doctor Wimi aiccé, ar uggúa Pete, Naingkare Wengi, tara tó aiccé, iín beggún honó power sára, iínoré military honó nogone, iín loi honó ham noóibo. Bormar maze military ttu power ar Arkanor maze kessú Mogottu power asé Ruáinggalla. Mogor military muúntu Mogottu honó power nái. Etolla Sheikh Hasina sábaye, Bangladecor Prime Minister Sheikh Hasina sábaye United Nation or maze sairgán corot di. Sairgán corot or maze second corot óilde ki, Ruáingga leader ókkol barár logottú zaiyaré military loi dol óibo, Mogor leader loi dol óibo, toi munaseb zodi óile tara zaibo. Tara fara dedde yían óine, gór dedde yían óine, tara right dedde yían óine, NVC denne, NRC denne sai baade zaibo. Mogor Cíne zodi yían lakken goillé yó, mogor Bormaye yían lakken nogoré, Bormaye hoó de añára Ruáingga loi dola noóiyum. Ruáingga loi dola óile, ítara Ruáingga buli manile, yían Arkan ítara di féla foribo oddok, en hoó de. Ruáingga no maniyaré tara zodi Bangladecor Bangali hodún mannúm, Bormar Bangali hodún manile, añára Arkan yían hámica suñsu hái hái tái faijjum, ar Ruáingga buli manile, Ruáingga buli zodi inoré manile, añárattú ítara yían di féla foribo, en hoó de Bormaye. Etolla Ruáingga no dere. Toi Ruáingga báiyain ókkol, zedún nojuwan báiyain ókkol asó, tuáñra meherbani gorí ar foscimo mullukor maze, Arob decor maze, Western country maze, hás gorí Saudi Arob, Pakistan, Europe, Canada, England, America, Australia, Japan, eçe zaibolla ar kucíc nogoijjó. Dec azad goríbolla beggún murár maze góló goi. Bas, rasta yían bade ar honó rasta nái. Beggúnottú gola foribo, burá adde hoiccá beggúnottú. Toi dua yó mago, incállah, Borma báibar hañsá hañsá aigiyé goi. Aijja báinge niki hailla añárar yían ói zaibo goi mamela, añárar yían añára lafalai mata. Yá Borma loiyaré, Mog loiyaré zobordos larái soler, Mogoré hoói asé, Mogé yó zainna asé yían, Mongdu, Busidong, e Rasidong foijjonto Aikka foijjonto Kuladeng, Dhekke yián añárar de yián ítara yó zane. Mogor añárattú kessú arang diya foribó. Ehón saito gile Busidong, Rasidong, Punacha, Chauta uttú, Mrau, Mampra uttú, Mrebung uttú, Campri uttú, Ottok, Rakhain ókkole mariyaré Bormare beggún Arkan Armir hátor mazé ói giyé fán lager. Bormar Arkan, uttor dhak yián Arkan Armi lafalai fán endilla lager. Borma militari zadde lorai goríbolla wafes dai tará thana cókor mazé. Mogor uttor hátor mazé goli giyé goi. Kiyólla ítara marer, aijja 8 mac foijjonto zobordos marer. Sármiyó maribó. Mrobbain lana kain tarin sap pui asé, sairgua asé de, inottu yó marer. Age ítara beci maitto Borma military, ehón Mogor army e, ei Arkan army e ze mara marer, Bormar army re tottor bar ehón. Buzir de ki, 1 bosór bútore Borma, ei Arkan yián ar Borma no táibo. Yián Arkan, Arkanor maincór ói zaibo goi. Toi Trump e naingottú fusár goijjé, tui de enguri mariyaré Arkan lor. Toi Ruáinggare ki goríbi? Hoóde Ruáinggare aññí boiccúm, Borma military no boiyé de Ruáinggare loi. Aññí Arkan loile Ruáinggare aññí boiccúm. Añár manúic aññí loiyúm, ítara hók ítara diyúm, noóile ítara ziyán sai yían diyúm, duniyar kanun mozin, international kanun mozin. Aññí Borma military mi online no, aññí Arkan army sai uzi cóu Trump e naiyán hoiyé. Toi etolla Ruáingga báiyain ókkol, añárar yián añára faibar okto aiccé. Iya aijja Moge marer, Arkan army hailla añárattú mara foribó. Iya Bormar military adde, e Bormar NLD, Lal Kutta Ciyal bái, dini zone ekkán ham zuitte to sar, ar kessú Ruáingga asé de, adde Mogor mazé hoijja bazai dibálla adde, ar Arkan army loi adde Ruáinggar hodún fighter asé de, inor bútore kessú hoijja dito sar, Mogor honódin no óibo. Arkan army yó Ruáingga army no maribó, Ruáingga army Arkan army no maribó, ar Moge yó Ruáingga no maribó, Ruáingga Moge no maribó. Kessú Mogor akkem pasamma military ókkol raikké. Mogor kutta ókkol military ókkol bad di di raikké, zine niki anda mazé añárar maincóre haitté ítara eriya. Inore añára biccác no zai, in ódode Arkan armyr ducmon ókkol ítara. Te etolla hoó zadde ki buli hoilé, ekkán ham, ham añárattú gorá foribó. Añárare ítara no nizaibó. Añárar faraiyó di no faribó, añárar hóti furon di faribó, añárar raitó di no faribó, añárar jastukó di no faribó, ebba mani logói báiyain ókkol. In dibo dibo hoiyaré time pass gorédde. NLD time pass goríyaré hókumot military dibo, military time pass goríyaré amot NLD ró tuli dibo, NLD time pass gorí azonó tuli dibo, ene ítara ekké ekké hókumot tuli de, ezzon ezzon tuli de dasa, mogor ítara honikka no goríbo Ruáingar mamala, ar nattó óice akke akke ubbor deriyo pransan no goríbo, ar nattó óice akke akke ubbor deriyo pransan goríle mottor Bormar military beggún sáñzaiye moot óibo de yián hoi fare. Etolla ar Ruáingar mamala zodi settle goille, Ruáingare lakken zodi goille, Arkan oddok Ruáingare di fela foribo de yián ítara zane. Te etolla Ruáinga báiyain ókkol ar muúmikká no báibo, ficcá zaibálla báfo. Añárattú time uggúa aiccé, añárattú juddo jahad gorá foribo, añárar dec azadolla, koum azadolla, din azadolla. Azad sai, añára azad sai báiyain ókkol, azad sai. Azad decót azad manúic bonibálla tuáñrattú azzú nái ni báiyain ókkol. Decór azad, koumor azad, dinor azad añára sai. Bormaye ziyóttor mazé añáráre demand ziín niki añára Bormattú magir, Borma ziyóttor di no farer. Toi añárattú yá ki gorá foribó de? Añárattú juddo jahad gorá foribó de, cóhid ówa foribó de, añárar yián añára loibálla. Añárar decór azad, góror azad, koumor azad, añárar nagi añárar zagar azad, añárar wotonor azad, añárar dinor azad, añárattú hámaha lowa foribó, loite ki gorá foribó? Añárattú juddo jahad gorá foribó, cóhid ówa foribó, gam hún féla foribó. Okto aiccé báiyain ókkol. Onora zano de hotá, ahéri okto aigiyói goi, miyula beci dehá za, zot dibo, za za zuite toiyar goró. Buijjó né, Borma báibar okto aiccé, Borma tholomolo godé okto mazé añárar gán añárattú lafala foribó, loi mottor bouta thaga foribó. Ebbe no búllo, incálla, 1 bosóror bútore añárar yián dec azad óibo. Incálla, sára fitibittu añárar manúic ókkol añárar decór mazé zagói foribó. No zagói de ítare kolat dóri muúsa mari mari añára niyum boi. Honó uggúa thaikún bidecór mazé añára no zaiyum en hoi no faribó. Zedún Ruáingga asé, ín beggúnottú zagói foribó de yián mani logói. Ezzonoré añára táite no diyum, incálla dec azad óibo. Azad óibo incálla. Óttu Allah incálla sair óiye. Allar hókum huzuror toru toru gamozin. Añárattú juddo jahad gorá foribó. E Borma báibar okto aiccé, incálla añárar yián añára faiyum. Añárar yián zedin añára faiyum, añárar bouta uçíbo. Añárar manúic beggún añárar decór mazé aá foribó. Yián kiyal raikko. Incálla din man fatol. Dec bonibó incálla. Añárar azad bonibó, añárar koumor azad, dinor azad, añárar wotonor azad incálla bonibó, incálla bonibó. Tuáñra yián oré, tuáñra Dil mon cóñço no goijjó, mehénnot goró, kucíc goríbolla kucíc goró. Incálla, Moge zendilla marer, tarár yián loibálla doin dhaikka, añárattú uggúa mara foribó, añárar yián loibálla uttor dhaikka. Endilla thaim aiyér, thaim íbar entezar goró. Aijja yián hoi bondó gorí félaiye. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.